upgrade SSD Intel, laptop Asus X441U. Ini speknya Core i3 Gen 7. Bongkar semua baut di cover bawah. Setelah semua baut terlepas, dibalik. Pakai kuku ya. Sudah terbuka ini. Oke, dilepas. Slot buat ke touchpad sama ini keyboard. Ini seharusnya dicopot dulu baterainya ya, bagian sini. Cuma ini keras, jadi langsung saja dibongkar. Semoga aja nggak apa-apa, nggak konslet ya. Ini mau upgrade harddisk jadi SSD. Oke. Dicopot bracketnya. Harddisknya merek Seagate 1 TB. Ganti ke SSD Intel, ini second 180 GB. Pasang bracketnya. Letakkan kembali di sini. Oke, karena ini kotor banget, kipasnya kotor banget ya. Jadi mau di vakum sekalian. Bersihkan. Oke, sudah dibersihkan. Tinggal dipasang covernya. Ini untuk upgrade RAM itu lebih susah dari ini ya. Upgrade RAM itu ada slot RAM-nya ada di balik motherboard ini. Jadi harus dilepas semuanya baru bisa. Oke, pasang kembali covernya. Pasang slot touchpadnya. Ya, dicoba dulu.
Oke, sudah bisa hidup. Tinggal dikencengin baut-bautnya. Oke, terima kasih.